Hi ku tshemba munhu n'wana mhani mi ni chava munhu n'wana mhani. Loko u endle swa kahle a ku sola, loko u endle swo biha a ku ndhundhuzela. Chava munhu n'wana mhani, chava munhu, chava munhu, chava munhu, chava munhu, chava munhu, wena chava munhu, chava munhu. Onge xa kahle hi mina nga xi chava munhu, chava munhu, chava munhu. Ku yi teka vito ra mavona i picture ya khale kudala. Ya ha ri ntsongo damani a yi hlekisa. Ta vutisa question ya ku wa mhaka. Va ta ni vutisa la station. Yi kona. Tolo ke tolo. Va ta ni vutisa. Hayi, hayi, yi kona nhlamulo. Okay, right, dilo ka rona la ka 27 minutes ko maka ore le ora mankelo ga ora le ya 11 o'clock na dot chava munhu ya no ri kahle risimu riwani. Jara mkoko last little of it fikile yona wayini e byerile ku ri a va hi tshembise khale va ta fika mi pfukile man. Hi pfukile minjhani? Hi pfukile man. Jara mkoki ya i mani jara mkoki? Jara Mkoki i wa jaha la tivekaka hi vito leri ra Bamuza, a ri ka ntlawa wa Team Bamuza malembe ndzhaku. Kusuka kwala ka Xigamani. Hi le one album i page 5. Ya no. Ya no. Ku kumela yini la ka album leyiwani? Yi khomele yini album leyi? Ya album yi khome swilo swa kahle swinene, yi na tinghoma ta kahle leti hi ku ya hi mina ni nga ta ku a ti vulavuli swo ka swi nga tlangeki la ku nga na vana. I album yo tlangiwa kun'wana na kun'wana. Alright, hi ku angarhela vhele yi humerile album leyiwani? Hi 16 ta December. 16 December. Yo, so la ku i khale ngopfu se loko mi ri hala ka page na leyi a mi yi hlaya ku ri a mi vula ku ri kusuka ka page kahle kahle mi lo cinca vito kumbexani Team Bamuza yi fambe yi siya van'wana ku ri ka ntlawa luwani kumbe se ku va Jara Mkoki kumbe Jara Mkoki se a ku ri Team Bamuza yo cinca vito kahle kahle ku endleka yini? Team yo a yi pfumeleli ku va team yi ri na munhu wun'we. Se a yi nga ta a yi nga ha saseki loko va ku team yi ri na munhu wun'we. Se ni ve ni vutisa van'wana ku swi nga koteka na ku ni cinca vito leri, ivi laha a nga rhanga a hlamula ku va laha nge te tirhisa leri vito. Se ni boheka ku tirhisa vito rero hikuva ni landzelela ku va ni vutisiwe va ni hlamula. Alright, hi nghenisa risimu rin'wana ra ndhuma swinene ngopfu. Risimu leriwani ri twala ri ri na mpfangayiso wun'wana wa serious ngopfu. Risimu ra ku thwe kahle chava munhu. A ku humelela ka risimu leri? Ya, i xitori lexi nga endleka mara a xi endlekelangi mina. Va koho va nga hlangani na swona swo fana na sweswi, ko va ku loko munhu a vulavula xilo mi ri kona kusuhani ma kota ku dyondza swin'wana. Xitori xexo xi hlamuseriwe tanihiloko xi humelelini, ivi mina ni teka kwalaya ni cinca kun'wana na kun'wana ku swi nga fani na mhaka liya, swi endleka swi vava loko se a swi twa moyeni laha nga hi byeli swona. Exactly. Alright, ku ri kwini hi ku n'we he Jara Mkoki loko mi fanele mi humesa tinsimu ku endlekela yini? Ku tsariwa hansi tinsimu ku na lava mi tsalelaka n'we mi humesa tinsimu letiyani mi ti yimbelela kumbe ku na la suka kona? Ya tinsimu no tsala, risimu ri tsariwa kusuka hansi, ri tsariwa ku fana na xitsalwani hi Xitsonga. Ri tsariwa kusuka hansi, loko risimu ri ze ri va na manghenelo ri fanele ri ya va na mahetelelo la xikarhi hi ngo i kahle ri fana na munhu, ri na nhloko na miri na minenge. Se ri tsariwa hi ndlela yaleyo. Swi mi olovela ku fika kwihi ku va mi nghena studio mi yimbelela tinsimu? Mina mina mintlhontlho swi nge endleki mintlhontlho mi nga hlangana na yona, swi mi olovela ku fika kwihi? Eya, mo ni rhanga laha ko olova. Ku endla nghoma swa ni olovela swinene, a ni teki na 5 minutes. Hi koho ku olova ka kona, mara mintlhontlho a ku tika vhele ku kona. Swi fana na loko mi yimbele nghoma, ku hava munhu wo kala maxaka. Ivi kwalaya ka nghoma ku va na swin'wana swo fambelana leswi nga endleka emaxaka, se va ku i sungulini ku byela vanhu timhaka ta hina. Yo. Swi hi ndlela yaleyo yo mintlhontlho ni hlanganaka na yona. Alright, ku ri ke ni ku kahle kahle n'we ntirho wa n'we studio i ncini? I ku yimbelela ntsena mi producer ku endleka yini? Ya, no yimbelela swichayani ku tlanga Themba Xigombe, ndisana ya Mabevani, vanhu va MC Mabasa. Mina no fika ni nghena ni yimbelela. Ah, kahle kahle ni munhu ku hi sayiti ro chaya a ni veki na nchumu, kulukumba lewa u tiva timhaka ta yena. Ya, no, ku na risimu rin'wana vhele leri langusa ra tsakisa lawani, Nuna wa Swikwembu. Ni kombela hi ri tlanga risimu ro loko hi va vhele hi ta va hi kha hi twa kahle kahle ku ri ri ta ri huma kwihi risimu leriwani. Iyo vana va mhani, iyo vanangu, iyo vana va mhani, iyo vanangu, kangamula n'wana wa baba, tiyane n'wana malume, hevisete makelwana, iyo vana va mhani, vutomi i ntshava ya man'ombe, a hi gonyisani n'wana mhani, iyo vana va mhani, mina ni vone mihlolo ni ri n'wana, iyo vanangu, manana va nsiye ni ri n'wana, iyo vanangu, ni kuleli ka kokwani n'wana mhani, iyo vanangu, kokwana ku ri munhu wa Xikwembu, iyo vanangu, ni kuleli endumbeni n'wana mhani, iyo vanangu, va sungula ku ndzonda vavasati, kambe ni nga tivi nandzu wanga, kokwani va tiketele hi mina, va ku ni nuna wa Xikwembu, leswi swi nga ta ni vana va mhani, ni nge teki vasati, vutomi bya mina byi onhake, mina ni vone mihlolo ni ri n'wana, iyo vanangu, iyo vana va mhani, iyo vanangu. Se ni lava mi ni byela n'wimana, ni lava mi ni byela n'wimana, a mi ni siyela yini ni ri n'wana, mi ni siyele yini ni ri ntsongo. Tshama hansi n'wananga, eka xitulu n'wananga. Khale kha ni tirha na vona, i khale ngo kha hi tirha swin'we kusuka ku emasunguleni. Ya, ne twa kahle ngopfu ya risimu leriwani, Nuna wa Swikwembu. Ku humelela yini risimu leri bot? Ya, i risimu rero ri hlamusela xitori ende lexi xi nga humelela. Mara a swi bohi ni yimbelela hikuva xi humeleleli mina. Ku yimbeleriwa nghoma. E, ku yimbeleriwa nghoma leyi ngo lo tsaliwa. Alright, ku na voice yin'wana leyi twaka lawani ka risimu leriwani, i mani loyi? I sesi Kulani Xigombe, i sesi wa mfana lwani producer. Okay, a ni yi twa musi le ka Themba Musa khale mi tirha swin'we. Ya, hi suka swin'we kwele ka number one ku ta Eh, fika but sweswi. Ya, no, twakala kahle swinene ngopfu. A ni tivi kahle kahle album leyiwani yi famba njhani for marketing ya kona endzhaku ka loko yi ta va yi humile. A ya kha ya tirha swinene, yo ka yi nge se pfuleriwa ku xavisa online, mara ya kha ya xavisa hi ti swa tikhopi tinene. Yo, right, twakala kahle swinene ngopfu. Anyway, ku na tinsimu ta ku hlayanyana vhele la ka album leyiwani, ku angarhela kahle n'we o hi tlhelela ndzhaku nyana kahle. Mi sungule rini n'wina kahle kahle n'wina ka timhaka ta vunanga? Ya, music ni sungule hi 2010, mara ni nga ri artist sweswi swo ni vana va tin'wani ti-artist. A ni tirha na kulukumba van'wani ve ri DJ Terry ka Xigamani. Tirha tirha tirheni kwala hi nga tirha kona, ivi hi suka hi ya ka ntlawa wun'wani wa Majeza. A hi ri ntlawa, hi ri majaha, hi ri mune. Kusuka kona se ni ta sungula swa mina 2016. Ni va ni ri ka team Bamuza ni va na man'wani malandza mina. Okay. A ku ri mina xikuzani xa kona. Okay. Se wu fambisa sweswo ntlawa se ku ya va nghenele swin'wana van'wani va va busy hi swin'wana na swin'wana then se mi ku Bamuza hayi kona. Sorry na Bamuza wa yimanyana sala. laha. Swi nga antswa ni va jaha ri nga rin'we ri va ri va ra mukoki. Yeah. Okay, anyway, that was an ngopfu anyway. I don't plat line lawa ka nomboro 060 875 942 balance i lowa njhani ra mukoki laha studio fethu. Loko ku ri na swivutiso xo karhi kumbexana na swin'wana na swin'wana ku fana xivutiso lexiya lexiya xi nga ku vutisa xa ku ri u sungule rini ku nghena ka vunanga xi huma ka miyingiseri lexo. Yeah, no, anyway, u twa vayingiseri vhela swa mhaka minjhani? Aya, bizo mbaza. Itela. Na ntambi ya hina kwala mpfukini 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 artist ya hina. Hi pfukini minjhani? Awa hi pfukini mana, hayi vunanga bya n'wina hayi hi lebyi byi byi khoma kahle vanhu la ka Mavuza la. Hayi ya khensa swinene. Hayi khomisani sweswo n'wana madala mi ndla swo famba ka touchline swa n'wina khomisani sweswo madala vunanga bya n'wina bya twala bya yingiseleka swinene. Hayi ta endla tano. Ni nkhense ngopfu n'wana mhani khomisani sweswo. Thank you. Shapiro, 8 all right, 0 double 7 4 dollars. Yeah, no, anyway, I do love Minjani. Yebo. Ahe. Hi pfukile minjhani? Ah, vunanga bya n'wina byi endla swona ngopfu. Ah, na khensa swinene. Ku sukusela ku endzhaku ka n'wana wa vanhu wo xonga luya. Yeah. Hayi i xinyeketo la ka xikukwana no. Oh, hayi na khensa swinene hosi ya mina. Kahle kahle. 8 dollars, all right. Kesi swinene ngopfu anyway. All right, I do want to get number 060 875 balance. Loko swi karhata sweswo u tirhisa WhatsApp ya 060 875 balance. That's right. 8 dollars. Eh, Bizo. Ita. Ya hisa nsimbi mfowethu la ka Thoma ne. Ita wena mfethu. Ya hayi nkambi ya hina yi ba munanga bya tsokombela na byi khoma kahle la ka Thoma hi tshame kahle na majita le ku yingiseleni Bizo baza. Okay, se kona mani. Kona phela mabula swi mi twanana ku ri va ndhundhuzela va kha va swi twa mi kha mi bula. Kasi minjhani n'wina? Eh, nkambi nkambi ya mina. Ahe. Nhlampfi kasi, eh? You are a starfish. Hi tona Bizo baza na damu ku nga tala nyana hayi. Okay. Nkambi ya mina mpfukini na. Hi pfukini minjhani? Ya mi hlangana fighters la ka Thoma ni. Yeah. Ya vunanga bya n'wina i bya tsokombela ma byi khoma kahle na majita yo tshama kwala na voice ya n'wina hayi saseke ku ya na ndoni. Hayi na khensa swinene. Ya kwihi? Yi saseke ku ya na ndoni. Hey. Yi tlaya wena business. Ai madozi ni kesile hlayiseka swi ri ngopfu kona mhani vana va le fika xapu. Okay, Brahmin. Xap xap yi thala sorry. All right, I pale big zero ku hetelela 060 875 942 balance ya no. Va ri saseke ku ya na ndoni. Minjhani? Ayi Bizo. Itela. Ngizwale kumjeke. Artist mpfukeni. Hi pfukini minjhani? Mpfukeni. Hayi hlantswekile swinene hlantswekile mani hayi ta mi seketela. Hayi na khensa swinene. Hi ta mi seketela. Ya yi ta kumeka musi record bar hinkwato musala Giyani. Ya a Giyani sweswi yi kumeka laya car wash. A kahle kahle mo yingisela radio yi ta fika ka vuxokoxoko bya va nyika byona vuenti. Esvare, esvare Bizo esikuxa fanda self. That's right. Life. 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 fi ni ri mbyana. Mina xikolweni a ni famba hi mikondzo. Ivi u lomba mali u ni xavela tintangu. Ni tankisile, tankisile mana mina. Ni rivele ra manana a ri na xona xilondza. Ni ri xilandza mani n'wananga a va hleki. Ntirho wa mba i ku hlayisa swihuwana. Ni ni hlayisile ni nge fi ni ri mbyana. Ni ri mana mina ta mi pfutsa vusiwana. Ni kurisile kusukela vuhlangini. U ni xavela mali, u ni xavela na timpahla. U ni nghenise xikolo ku kondza ni heta. U ni heta xikolo, u ni hemisa layisense. Ni ri Julio, u nge fi u ri mbyana. Wena mana mina, u nge fi u ri mbyana. Mina ni hlambanyile, u nge fi u ri mbyana. Phela mbewu yi hoxa la ko hambana. Phela mbewu yi hoxa la ko hambana. A ni nge fi ni ri ndzwana. Jaha ra mukoti hi khongelela ka leyi ngoma. Yaleyo hi yona yi yimbelelaka ntiyiso hi sayiti ra mina. Okay, o swi kona swi huma kona. Sweswo ku na laha swi humaka kona mpela. Va yi twa mhani vhele kahle risimu leriwani vhele na rona na mpfanganyiso wona wa sera album kasi yi khome tinsimu tingani kwa nkarhi? Na 10. Yi na 10, okay. Vaxe munhu ku yi na nayini loko ni susi remix. Remix leyi remix ya risimu ri A yi na risimu yo tlangiwa yi va remix. O leto leta ta ku hi lula hi tona. Hayi, ni na bende ya makhwaya serious. O va baneke la strong. Un'wana wa kona yaloyi kwala. Alright, then we na mhaka va mi kuma njhani mi kona social network, social media ku ndleka yini? Ya kumeka ka WhatsApp ka nambara leyi ya 078 2929 264. Ni nga yi engeta, 078 2929 264 i nambara ya tiqingho na WhatsApp. Se ka Facebook hi kumeka ka Jara Mukoki. Okay. Ya. Alright, CD va yi kuma njhani handle ka ku va mi kuma ka WhatsApp? Ku na record bar yi kumeka tona fana na question leyi va nga mi vutisa yona. A ti-record bar yi se fika, yi kumeka ka a Khensani Car Wash. Okay. Laha Khensani Car Wash ku na salon kwalaya, yi kumeka kwalaya album sweswi. Okay. Alright, n'wana vanhu, khense ngopfu va mi vhakachele ka siku ra namuntlha. Swi na nkoka hi ndlela yin'wana ya xiyimo xa le henhla. Ku na risimu leriwani ra ndzi lwelwe. Ndzi lwele. Ndzi lwele. Yeah, no, anyway, ena swi vona mani, ku na siku ki just timela ka risimu ra kona. I risimu ku ndleka yini la ka risimu leriwani before mi famba? Ya, risimu rero a ni mo ni yi hlamula hi ndlela leyi. Ku na ku ni ri munhu, Oh, ku na ku ni munhu, yeah. ni ri munhu ni ri tani. My Mani vo ku na na ha ri ntsongo. Ene, eh, a hi hinkwaswo ni nga kota ku swi hlula ni ri nexe, no fane ni zamanyana na Xikwembu ku va xi ni pfuna ku swi hlula. Okay. Se ni lava ku lweliwa kwala ka nghoma yaleyo. Ya vulavula boti. Hinkwenu ta khensa na ngopfu na mani. Hey, thank Mi hlayiseka ni. Thank you. Ithanasa right. Alright, va fambisa ndlela leyiwani va heleketa ku nga ri ku nga ri khale ka mahungu ya awara leyi awara manikelo nga ra awara leyi ya 11 o'clock and dot kusuka kona na ku byela hi lexi awara ku hetelela.